अहानबदा मरोइबा पाउ पिजरे गवर्नर ला गणेशन रिम्स की न्यू कैंपस डेंटल कॉलेज ब्लॉक अमदी ओटी कॉम्प्लेक्स अनोब मॉड्यूलर ऑपरेशन थिएटर अमा संगाख्रे लमदम असिगी नुपी सिंगना मिरम की फिजे थादोक्तुना इरम की फजरबा फिजे सिंग सेट चादना इना जोखलसी हाइना इचल की माइकेदगी मियाग थंख्रे अमदी हौकिबा पुंग कुनमरीदा नौना कोविड-19 पॉजिटिव ओइबा मियोइ लिसिंग तरागा तरुक चामी हुंफुमरी थेंगनख्रे मियोइ कुनमरी न लेखिद्रे खुमजरे दयापति सेंजमना पुंगफम असि फावबगे पाउ पिजरे Regional Institute of Medical Sciences RIMS Imphal da leiba new campus da dental college block amadi OT complex da anova modular operation theater ama ngasi Manipur gi governor la Ganeshan sangakre college block amadi modular OT sangaraba matung RIMS ki Jubilee hall da pangthokiba thoram da governor la Ganeshan haikibada covid ki luraba matam da RIMS amadi masigi staff singna awa ana thidana thawai khubak ta haptana honaba kaya adu kawbu chumloi लमदम असिदा अचौबा इंस्टीट्यूट अमा ओइरिबा रिम्स असि मतम की मतुंग इना समगत सागनबा होनबदा लेंगाक लेदे पालिबा लेंगाक असना मिडियंग चंगदुना अफबा हॉस्पिटल अमा ओहलकनी हाइखे महांगना मखा तारदुना हाना लेरंबा इंफ्रास्ट्रक्चर दगी अनौबा मोंगदा हापचिलकपा अमदी समगत सागलकपा असना महिरोई अमदी अना लायंगी लमदा खुमांग चौसिलगनी अमरोमदा इंडिया की प्राइम मिनिस्टर ने लाउथोखिबगी मतुंग इना भारत की निंखा तंबा नुमित थौरम पांगथोकपदा युमथोंग खुदिंगदा नेशनल फ्लैग चिंखटपियु अमदे नेशनल एंथेम सकपियु हाइना फोंदोखे Government of India, doctors, nurses and staff of RIMS worked very hard during the pandemic of COVID-19, including the fourth wave, and saved hundreds of life. Manipur dental education occupies a place of pride in the field of medical studies. The basic aim of the dental college is to provide health-oriented courses that emphasize the prevention of oral diseases. The human body mouth is considered to be the mirror. Surge in the demand for cosmetic dental care, together with the technological advances in delivery of dental care, need for trained professionals in this field is ever increasing. As dentistry offers a satisfying, rewarding, and lucrative career, it has become the subject of choice for aspiring professionals. थौरम अदुदा रिम्स की डायरेक्टर ए सांतना हाई रिम्स हॉस्पिटल असि हाना लेरंबा इंफ्रास्ट्रक्चर सिंगदगी अनौबा कया हपचिलकपा असिना लमदम असिगी मियामदा अचौबा कानबा अमा ओइरकले रिम्स असि नॉर्थ ईस्ट की ओइने येंगबदसु सिंथानिंगाई ओइबा मेडिकल कॉलेज अमसु ओइरे हाना रिम्स दा थादरंबा बजेट तगे यूनियन बजेट इंग्लिशंगनी कुनिथोइदा क्रोर चमंगा हुफुदा हेनगलकपा असिगी दमकसु थागतबा फोंदोकले तरू तनानबा हॉस्पिटल सिंगी मरक्ता अमदी अना लायंगी लमदा खुमांग चौसिलकपा हॉस्पिटल सिंगी मनुंगदा रिम्स अमसु ओइबा ngamlakli हाइखे Our postgraduate student got the job of the senior residency, and so they will be eligible for assistant professor in the academy. This after fighting so many years, we got it after ministry has given. This will be the game changer. Next we had the OT for exclusively the gynae. Then our honorable governor inaugurated this huge changes on the assistance, and thousands of people get benefit from the dialysis. This is another small game changers for us. लमदम असिगी नुपी खुनाइना मिरमगी फिजे थादोक्तुना इरमदमगी फजरबा फिजेत सिंग सेट चादुना आइखोगी इंगना योटखलसी हाइना इराई पाक इना चनुरा लोशन लोन इचलना फोंदोख्रे वाफम असिंगसी DMU कैंपस ता लेबा एमसु लोइशंग दा पांगथोकपा इचल गी तरागा तरेट सुबा मपोक कुमोन गा मरी लाइनना लुप असिगी प्रेसिडेंट तोंगब्रम इबेमचान फोंदोखिबने मपोक कुमोन थौरम अदुदा इचल गी प्रेसिडेंट तोंगब्रम इबेमचा नुपी समाज के प्रेसिडेंट TH रामनी अमकिल गी प्रेसिडेंट एल nganpi तमी चिंगमी की प्रेसिडेंट वाई मोमोन कुकी मदर्स यूनियन मणिपुर की एडवाइजर रोज मांगसी हाउकेफ
Kabui Mothers Association ki President Atompui Kamei, UMO ki President Moirangthem Sorojini, Laimako ki President MC Rita, NL ki President Y Mema, Nimpal ki President TH Iboyaima, Anul ki President El Pramo, Thaubal Ima ki President S Bimola Amade, MSU ki President Haubijam Chalamba Maitena Thoram Adugi Mayai Tangbal Lauduna Saruyake. Ichal ki President Tongbram Ibem Chanav, Thoram Aduda Wangang Badahai, Lamdam Asigi Chanura Singna Aikui Ina Yokat Kadabane. Isagi Saktam Ngak Senduna Tambangam Naba, Ichal na Inglising Ani, Manga Safong Lapada, Gihauna Todang Lauduna Lake. Adubu ngasi maksu nong makangda na thaudok wathok kaya ama thokle mahak na lup asigi kumon thoramna amuk lakpada nupi oibi singna laibak asigi sagyeng nungshel oiba maramna lamdam asigi nupi singna miram gi akamba fijet hadoktuna iramdam gi phajaraba fijet leiteng sizinarasi haina paujin khe Kiju yaning taba thok kaya ama tauri Manipur ta ni bai demand sing haibadi ngangkhai gi border gi da hairo aduga ILP da hairo punamak aikhoi gi semi ba mayam aikhoi na moina taure iba mayam se kanna hona ba si kari gi damak tano haiba targa di India ama di Manipur government na aikhoi gi apamba ningkha tamba aikhoi na Indian constitution da yawba freedom of speech freedom of movement haiba ne singba freedom mayam sing je aikhoi da hojik phangi bra phangdabra haiba duni hojik Adugumba karimta phangdraba Manipur se sumnagi Manipur leingak ni haiba khakta ngairaba Manipur amakak leiri haidani India ge phiba nungda challe haiba leibasina di aikhoi tungda kari oirakadage aikhoi gi mangjabana karino aikhoi gi tongjabana karino aduna di aikhoi gi Manipur na mi siraba phawbada aikhoi gi ningkha tamba aikhoi gi apamba karigumba demand amta pida ba haiba se masigi habit se masi leiba yaroi Thauram aduga mari lainana amkil ki President Laurembam Nganbin Hai mi sidri fawba miyam gi dabi pidabagi hainabi thadokadabane Indian Constitution na piba fangpam thokpasing chap chana mipum khudingda fanghangadabane Maitei nupi singna Western culture da hena mideng changlakpa asi afaba nate adubu tangai fadana aikhogi hanadagi leijaraklaba fajaraba fijet jakta sing adu yokhatpa haibasi leibak sida pokloba aikhogi ithawni haikhe Pumlen Pati Mayaida Ringban Sembadagi Tata Changba Yaba Lambi Fauba Semjile Haina Chathariba Assembly House da Pat Singh Mangtharakpagi Matangda Sugnu Kendragi MLA K Ranjina Fongdokiba Wafam Haying Tang Ani Faugi Manungda Assembly House da Sengtokadabani Haina Pumlen Yangbi Development Organization Amadi Pumlen Pat Amadi Masigi Akoibada Tariba Miyamna Akanba Maongda Taksinkhre Manipur Press Club da Pangthokpa Paugi Mifam Amada Pumlen Yangbi Development Organization gi Vice President Ingan Bawaikom na hai Congress na chahi taraga mga pairambada karisu tawramde SSA gi makhada khul asida school sana bagidamak foundation tawramki adubo building adu karamba chahida ubu phangadage haina miyamna ngasi ju hangnare khwaidagi sotharaba khul singi manungda Pumlen Yangbi hairiba khul asisu amani BJP government lakpadagi kendra gi MLA TH Radheshyamna NREGS ki makhada khul asida lambi semba hawbada ngaide adubo sugnu AC gi MLA K Ranjina Pumlen Pat The Akaiba Taushinduna Manghan Bagum Assembly the Fondo Kiba Yam Hakjina Lawe. Hayeng August Kitang Ani Faugi Manungda Chathariba Assembly Asimakta da Sengdo Kadabani, Natrabadi Tang Ohumdagi Wabagai Sugnu Faugi Lambi Matam Kakana Tinzilagani Haina Jackson Warol Tamke. Pumlen Yangbi Development Organization Amadi Pay Pumlen Yangbi the Taibu Singna Honorable MLA Sugnu Kendragi Keranjita Bakery Wafam Krab Ningsing Jerry Hokibatang Tuntra Hatore She looking money of the trying to she gets why they could assembly from the Emelina Tamiki to the Manipuri passing Mangsilla Imatang, Pumen Party, may I they Ringbal Mayama Central and I upon the way Tata Sunday, Lami Hook, say me have a Nigo upon sea. The same way, Lamisi Karamba Lambino, I was in making a house to Madi Persamiam, Sectoku have options. Faying investor Humfutara ni Toidagi Lupakor Ahum Makairogi Yamlaba sent from Salai ne Pitok Tabagi Faying Awang Lekai de Leba Salai Nga Yok from Tinjile Haina Angom Lokun John of the Craig Ngarang Faying da Salai Nga from Tauriba Mapam Aluda Faying Apunba Salai Investor Group Ki Mioi Angom Lukun John of Pomi Sing the Fondo Kibada Salai Group of Companies da Faying the investor Kayana Yamlaba sent from Singtam K Adubu Sendoi Fangdabadagi Celeb Lotok Charage Haidina Kongjang Zatake Farm Asi so far Lonsin K Matamduda Salai Board of Management Kangbu Laktuna
एसेट्सिंग असी योंथोक्लगा मियामगी सेन हांदोकनी हाइना थाजब पिरमखि अदुबु ngasi फाव थबकता ओंथोकपिरक्ट्रे मरम अदुना लम असी योनबसु यारोय योनगे हाइरबसु इन्वेस्टर सिंगी सेन पिथोक्लब मतुंगदा लम मपु ओइबे याबगी अयाब पिगनी मदु नत्रिब फावबदी मतम चुप्पगी ओइना ngayo फाम असी थिंजिले हाइना फोंदोखे अपील मयाम तौजरबसु सलाइगी बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट बोर्ड ऑफ डायरेक्टर कांगबुना अखोइदा हंदोकनी हाइबिखिबा गारंटी तबु मयाम अमसु ममांगदा फेल होइग्रे अदुगी मतुंगदा अखोइना सलाइगी फिश फार्मर्स की गेट ता धरना तौदना अखोइगी फन हंदोकबिरो नत्रगा पिभम थोकु मयाम दु पिबिरो हाइबिगी प्रोटेस्ट मखोइ मांगदा गेट युमलेंबम निंगोल तमुना पाउमी सिंगदा वांगांगलदुना हाई वाना होनाजदुना सागलखिबा लाइरबसिंग सेंफम सिंग अदो ngasi salaina matpide हाइजब चटपदसु अमदा अमुक चलु हाइदुना मखोइ मसेल थैदोकनादुना लेबदा मियामदि अदुकी मतिक वारे सलाइगी लम असदा कलकबा फाउदे इन्वेस्टर सिंगे सेंफम अदो पिथोकनाबगी दमक खोंथांग असि तंगाइ फदना लखलकपनि हाइखे मफम असिदा अकाइ अतोइ थोलकपदा मखोइना पुबसु ngamloi हाइना फोंदोखे अखोइना मीडियागी थोंगदा हाइरदी ngasi अखोइगी ऑनरेम सीएम अदगी सरकार पाइरिबा खुदिंगमंगना अखोइगी मतिंग पांगबियो हाइबा वाहाइसिमा आई थमजनिंगे अदुगा लोइना सलाइगी सिदा थौ पुरीबी मयामनसु मसिगी चप चाबा थबकसिमादी अखोइदा हंदोकफम थोकबा हंदोकपियो अखोइ लमजी कैसु पामजदे लमजी अखोइगी सु मचेल अमम मिमफम अममदी लेजरी अदुबु अखोइगी पैसासिगी तमक्ता मखोइगी लमजिदा अखोइ डिपेंड तौबने चही तरागा मंगा कांग्रेस पार्टी लगी बोर्ड कादुना कक्चिंग म्युनिसिपल काउंसिल दा काउंसिलर ओइरंबा सिंगना कक्चिंग म्युनिसिपल काउंसिल असे सलाक सहलमले हाइना कक्चिंग एसगी एमएलए मयांग लंबम रामेश्वर नमरा सिख्रे वाफम असे कक्चिंग पंजाब परेंग दा लेबा पुखरंबम सागै अपोकपा संगलेन दा पांगथोखिबा वार्ड नंबर 11 गे मियामना एमएलए तराम ओकपा अमदे लाकदौरिबा कक्चिंग म्युनिसिपल काउंसिल गे मिखलदा नेशनल पीपल्स पार्टी एनपीपी गी वार्ड असेगी काउंसिलर अमदे मेंबर गी मिडिफ ओइनबा थौरांग तौरिबा इंटर्निंग कैंडिडेट सिंगबो मियामदा सक्ताकपगी थौरम अमदा एमएलए मयांग लंबम रामेश्वर फोंदोखिबने एमएलए ना मखा ताना फोंदोखिबदा चही तरागा मंगा कांग्रेस पार्टी गे काउंसिलर सिंगना पाइरंबदा असोइबा अरानबा सेंजा थुमजागी थबक कया चथखिबा अदो हौजिक पालिबा लेंगाक असिना खंगबदगी मखोइगी मथक्ता विजिलेंस थारक्तुना काउंसिल असगी अकाउंट सिंग थिंजिनदुना मखोइगी मथक्ता थिगटपा हौख्रे विजिलेंस ने अकाउंट थिंजिनख्रबसु काउंसिल असना मखा ताना खोंगतलिबा सेंफम सिंगदि अतोप्पा अकाउंट अमदा हापतुना मथौ तौबा यानबा अयाबदि पिरे हौजिक जुन थागी कलेक्शन काउंसिल असगी मखुत लेख्रबने करिगिदमक काउंसिल असगी मखादा मथौ तौरिबा सैनिटरी वर्कर सिंगी खुसुमल सिंग पिथोक्त्रिबनो एमएलए ना केस थाजिलक्पदगी काउंसिल के अकाउंट थिंजिनखिबना सैनिटरी वर्कर सिंगी खुसुमल पीबा ngamdabani हाइना अरानबा पाउ कया संदोकले एमएलए बुलाना उहन्नबा होनबनी हाइबा वाफम कया हाइदुना खंगनखे थौरम अदुदा एमएलए गी वार्ड नंबर 11 गी मियाम गी माइकैदगी पार्टी गी लेंग्यान यानदुना तराम ओकपगा लोइनेना वार्ड असिदा लाकदौरिबा कक्चिंग म्युनिसिपल काउंसिल गी मिखलदा मिडेफ ओइनबा थौरांग तौरिबा काउंसिलर दा सलाम जोय मेंबर दा खेत्रमयुम टिकेन अमदि खेत्रमयुम रोबिंद्रबो मियाम दा एमएलए ना सक्ताखे अखोइना सरकार के भारत सरकार के प्रोजेक्ट की पैसा लेबा लॉटरी द फंडिंग की पैसा मकोई फंडिंग लगा पैसा दिसी लगे तो उसी सरकार ना अकाउंट थिंगिंग रे अदुर मकोई सागे खलमा अकाउंट थिंगिंग लगा सरकार ना परमिशन में पिले करी है पिले हौजी की नोई ना कलेक्ट और विभाग में बताओ तो अकाउंट दा हाथ दा सी नो हाइबी कच्चिंग म्युनिसिपल काउंसिल की अमोट पर सेंगोपा सुइबर सिंगी तोलो पीडीआरजी नंबर 1 में जुन बाव कलेक्ट हो कक्चिंग म्युनिसिपल काउंसिल के एमसी दा कनागुम खरना काउंसिल अस्ता अयेट अथिंगबा पिरकपना कक्चिंग बुतरु तनाना थमनबगी मतम खरगी ओइना यानदुना थबक सुहलिबा एंगेजमेंट गी थबक तौरिबा सिनमी सिंगना मखोगी खुसुमल जुन थादगी पिथोकपा ngamdabani हाइना काउंसिल असगी केयरटेकर चेयरपर्सन नावरिम संजीत कुमार फोंदोरकले काउंसिल असगी ऑफिसर केयरटेकर चेयरपर्सन अमदे हानि काउंसिलर निपान याउदना पांथोकपा पाउमिशिंगा उनबा अमदा संजीत कुमार हाई
tha asigi kunmathoi sinmi singna thabak suba lepkhibadagi kakching kaithel gi manung amadi kakching gi leirak khulak singda amot ekai kaya lokthok tabana amot ekai kaya na pikthale thawong asi council su pambasu nate ngasi malemda makhal makha kaya gi sandorak liba laina laichet asi mi paidi bani hiram asa sinmi singa wari sana khibal leirabani adubo makoi khusumal pitok triba ase makoi engagement gi matam me thada loikhiba amade makha tan extension order thokna ba khona ringaida kanagumba kharana lana allegation tawraktuna thabak chathagadaba thingjilakpa amade taru tanana thamnabagi thabak tawriba sinmi sing khusumal pinariba revenue account ase thingjilakpanani Sanjit Kumar na makha taraduna hai mamangi haukiba chahi kayadagi sinmi singi khusumal ase tha khudingi tang tara faugi manungda pithokuna lakpani haujiksu miyamna mating pangduna matam chana thagi amot palaukthokpada senfam oibana fun adumak leidi adubo laibak thibadi kanagumba kharana vigilance anti corruption cell amade high court da lana case tawshilakpana makhoi khusumal pigadaba account thingjin khibadagi amadi makhoi extension order thoktabana khusumal asi pithokpa ngamdabadagi miyamna awaba asi mayoknarakpani haikhe asigumba lana uhanaba honariba lana case tawshiliba miyoising ase miyamna para ama tambifam thoklabani haina phungdokhe अखोई म्युनिसिपल काउंसिल की मथक्ता विजिलेंस एंटी करप्शन सेल दा एलिगेशन याम तोक्सिनबा लोनेना सब जुडिस ओइना हाई कोर्ट सु कोई सिगी मतंग सिदा एलिगेशन तोक्सिनबा माइना परम चादब मोंगदा प्रजागी थबक तोजलिबा अंगम थाकता कचिंग म्युनिसिपल काउंसिल ना मतमतंगी एवार्ड कया सु फंगदुना एवार्ड कया सु सही कुदिमकी लोगदुना स्वास्थ्य भारत मिशन की अखादा स्वास्थ्य सर्वेक्षण की 2018 lagi 2022 bawa lewat long nabagi karena punai ni cara asida maram cara bomong da anti social oiba allegation kaya to silapasi ayo tibani ing kumja lisingani kungi jun thadagi yaripok tulihal topok pida laiba NK Group Private Limited na NK Gold Loan yaripok branch haina sanagi draw tawduna miyamdagi senkhai kaya khaget khraba matung Lord Kibadagi ngasi draw aduda yauruba member kayan irang horaktuna private limited asigi office solonjin kre khongjang aduda sarugya khiba naubi kauba maruf ke member amana pendaba sing phongdokladuna hai NK Group Private Limited ke chairman nongsaibam sanjitna member amamda sana mohor amam pigani haiduna ingkumja lisingani kungi junda member chamanga rom sarugya duna marup basi hodokibani member amagi thagi senkhai lupa lising ani ani ni Tam taraga marira khungadabani COVID pandemic manungda tha khara leplabaso member singna chatliba chahi inglasingani kunithoi gi jun thada tam taraga mari senkhai asi loina ba hunkhre tam taraga mari asida member chambaromdi magi sana fangkibasu yaure senkhai asi loiraba matung lemhoriba member sing asi tha thagi lottery tawduna magi sana adu fangadabani adubu laibak thibadi NK Group Private Limited ke chairman nongsaibam sanjina aroiba taraga mari subatam da fauraba member kharage fangpham tokba sana sing fauba piramdana lotkhre award pasing makata na draw tawduna pigadaba aduso mahak lot kibana draw su tawkhidre sana fanghodriba member chambi ronge senfam amata mangba yaroi NK Group Private Limited ki chairman nongsaibam sanjitna lakliba August tara faugi manungda tholaktuna miyamga wari sanagadabani madu natrabadi ngasi member singna NK Group Private Limited ki office so launch liba asi kana amatana hangdokpa tawbiganu maduda tholakba afafata pumnamak masa masana pujagadabani haidi Bisnupur district ke Kiam Banning Singh Sanglenda Social Justice and Empowerment ke Union Minister Pratima Bhomikna Miyam Gamima Nadraba Singda Tengwangi Polam Singh Thokre RVY scheme gi makhada Alimko Amadi District Administration Anina Khusam Naduna Pangthokpa Thoram Aduda Manipur gi Education Minister T.S. Basanta Kumar Yas Minister K. Govinda, Social Welfare Minister H. Dingo Amadi, MS Judicial ke Chairman T. Robindro, MLH Santi, I. Nalini, S. Prem Chandra Chingmana Saruyake. Thauram aduda disabled sing the wheelchair walking stick, hearing aids na chingba polam sing yantoke. Social Justice and Empowerment Minister Pratima Bhoming na haikibada, Senior Citizen singi yaifana ba disabled person sing na hingbada nungay na ba polam sing asipi na ba thaurang tawbani haike. Works and Gas Minister Govindas na phongdokhibada tabagi pambay leitraba angang amana ayamba matamda marol thokte aduna taba ngamdraba chahi taraga nithoigi makhagi angang sing Minister of Social Justice and Empowerment gi makhada nagi operation tawnaba lupa lakh taruk piri masigi kanaba lahongna basu pankhe
भारत में 219 ऐसा हॉस्पिटल है। हमारा मणिपुर का जो रिम्स है उसका भी एम्पेनल है। जो बच्चा 0 से 11-12 वर्ष तक उसका एज काटने सुनता नहीं है, जो बच्चा काटने नहीं सुनता वो बात भी नहीं कर सकते कभी कभी, तो ऐसे बच्चों को हम लोगों ने कॉक्लिया इम्प्लांट करते हैं, उसको प्रतिस्थापन हम करते हैं हमारे डिपार्टमेंट की तरफ से 100%। बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट के थिनिंगवई मनिंग कम्युनिटी हॉल दा POS GAT न सिंधुना थिनिंगवई जिला परिषद न कोनबा मफम द लेबा क्लास 10 अमदे क्लास 12 के टॉपर महिरो यांखैदा मना मथुम पीबगी थौरम पांथोखरे। थौरम अदुदा वर्क्स एंड गैस मिनिस्टर गोविंदास, जिला परिषद के मेंबर ओ जयचंद्र अमदे प्रधान हाइस बैगपति मयाई तांगबा लौदना सरू याखे। महिरोई सिंगदा मना यंथोकलब मतुंगदा मिनिस्टर गोविंदास न महिरोई सिंगना अफब साजत चटपा अमदे पुनिंग लौसिंग चाखत हनबा मथौ ताई हाइखे। महै मसिंग हाइबसी हौजिके मतमदा यामना मरु ओइ अदुना पुनिंग चंगना होनादुना पुंसिदा माइ पांगनाबा होना हनिंगबगी अपामबसु फोंदोखे। One can stand in each store. Aikoi ngasi daga kai karamba laileksu karamba laileksu hoiba daga ta kaya kana. Aikoi isazat isat usendokwa thiba afaba sakal isat miyam hoiba. Ani subada aikoi pungin se sakho hunba. Strength of mind is increased. Pungin se kena sakho hunba. Mathanga intellect is expanded. Hai aikoi hai simba tudle gyan se. Asisi amukeng napakok ka. Joint Committee for Felicitation of Distinct Personalities JCFDP na sinduna class 10, 12, BSc amadi BA da position lawrakraba amadi mark wangna fanglakpa mahiroi sing art and culture amasung sana khonabada masak naraklaba myoi humfuni thoida mana piduna ikai khumnabagi thoram ama ngarang Bishnupur district ke Nachau Maning community hall da pangthokre. Yas Minister Govindas, JCFDP President N Deva, N Jado, Pradhan SK Women College के Assistant Professor N Joy Kumar Amade, Dr. IS Konthaujam na thoram aduda saruya ke. Resource person oina wang ngangkiba social scientist Dr. Dhanabri Laishram na haikibada mahiroi singna afaba mi ama oige hairabadi matam yamna lingna sizinaba mathau tai. Chatkiba matam punsida amuk hana halaklaroi aduna matam bu checksina sizinaduna manghandanaba honasi haike. Mahangna makha taraduna marks wangna fangnaba tamliba mahi ado munna khangnaba honagadabani haina hairaduna oza guru ima ipa luna tawbinaba wafam miyamda thamke. Handak haidokiba class 10 amadi 12 exam da chada humfutara manga ki mathakta fangwa mahiroi amade sports da international gi thakta sanaraba sanaroi sing mana mathum yanthokuna phoning thogatpagi thoram ama ngarang Leimaram Yaifal Lamjing Lupna Sinduna Oinam Kendra gi Leimaram Kangjaibung Community Hall da pangthokre. Thauram aduda MLA Irengbom Nalini na haikibada Leimaram da mak yamna fangba afaba angang kaya thorakle. Mamangai dagi hauna lamdam asda masak nairaba thabak achauba tauba afaba miyoi kaya puthokhraba lamni haina singthakhe. Thauram aduda Angom Tolchau Kainau Jila Parishad Member N Samananda Irengbom Gram Panchayat ke Pradhan I Gopen Upa Pradhan M Sanatomba Amadi atay saknairaba miyoi kaya susarugakhe. 75% की मथक्ता फंगबा 91% फंगबा साधु साथी मैम अमा थोले हाइने कोई याम हरावदे अदु ओइदरसु सिगी ममांगदगी होना थंगंग सिदा असौ असौ ऑफिसर मैम अमा लेखबा असौ असौ ऑफिसर मैम अमा कोपीरपा कोलबीरपा अदुगा साउनर बयोपीदुना ऑफिसर मैम ओहेन खरबो थंगंग अमनी. Bharat Vikas Parishad Bishnupur Sakana Sinduna Anemia Free Oinaba Campaign among Arang Bishnupur Municipal Council ki Conference Hall da pangthokre. Thauram aduda hanagi Revenue Minister K.S. Punil Kanta Amade North East Region BBP ki Regional General Secretary Zagadindu Dev Amadi BBP ki Manipur Pran ki President Dr. H. Prasikhina Sarugyakhe. National Organizing Secretary Suresh Jaina Anemia Free Oiba Lam Ama Oinaba Wafam Thamki Amade Nupi Angang Singda Nada Yektanaba Lainaba Hotnaba Makhoina Ningthina Lying Biba Mathautai Haike. BBP Bishnupur President S. Jivana Thauram Aduda Nupi Chani Hena Test Chauduna Anemia Dagi Kanaba Thaurang Paket ki Haike. Ngasi Tamenglong District ki Tausem Subdivision ki Manung Chana Leiba Oinam Long Community Hall da Tausem Cluster Rongmai Naga Baptist Association RNBA Amade
Bread for the World broadna sinduna nomagi oiba capacity building of SHG and enhance their contribution to village development as well as improve livelihoods and income haiba hiramda training program ama pangthokre. Thauram aduda PES ki director Namkhindung Panmaisu Saru Yakhibaga loinana MSRLM gi juri Bamsidi block manager Wahengbam Premchana resource person oina wangangkhe. Thauram aduda nungkau self help group taret oinanglom self help group manga amade kaimai self help group ani puna self help group taragamari romna saru yakhe. Resource person oina wangang naduna MSRM ge manager Wahengbam Premchana haikibada training as a self help group na phangba yaba kanabasing matau karamna loan logadage karamna self help group na miyamgi mating pangba yai amade self help group karamna semgadage haibagi matangda kuftana khangan ki haire. Sayol Helping Hands ke miyoi kunna saba volunteer team amana rims ki blood bank ta khusamna duna epikre. Thauram asi lamdam asida nong makangdana thokliba accident sing amadi atay emergency gi ana ayek kaya kharadang mating pangjaba ngamlabadi haibagi wakalon da pangthokibani. Thauram aduda mating panglakiba life savior Manipur amadi Sayol gi e piramliba volunteer singbu Sayol Helping Hand gi maikaida gi thagatke. Madung tarakpadasu miyoiba kunai asigi damak e kathokani amadi hawalakliba lamdam asigi naharol kayada blood donor ama oibana miyoibagi punsi kanbiba ngamba amadi isada kanaba kaya fangliba adugi matangda hena muna khangminaduna donor masing hena yamnaba afaba thaudang kaya ga loinana lepa leitana Sayol Helping Hand mating pangkhigani haikhe. Integrated Farming System Model Demonstration for Sustainable Livelihood Development of Farmers of Manipur Haiba Hiramda Mari Lainana North East Council NSA Meghalaya gi Senthang Makada Krishi Vigyan Kendra KBK Infal East Amadi Directorate of Extension Education Puthokpa Hidak Kamna Pam Chujak Maru Amadi Hawaii Beans Maru Sing ngasi Kakchinge Khangatlaba Laumi Tara de Yanthokre. KBK Infal East Androgi Head Senior Scientist Soram Molibala Amadi Chandal Forest Division gi Assistant Conservator of Forest Naure Munalna Kusamnaduna Sinduna Pangthokiba Hidak Kamna Pam Amadi Maru Marang Yanthokpagi Thauram aduda KBK Infal East Androgi Head Senior Scientist Soram Molibalana Mahaki Warol Piraduna Fongdokhibani. Integrated farming system model have say pot oak su yen su nganu su pop ki components se mayam sing se punna thamaganda haiba mafam sing sida loina bak adugi demonstration ji yam effective oina senmiton akoi ki senmiton ji yam oina chatna ba yam mong da income si generate tawdana madugi system du akoi ne demonstrate tawdana Malimgi kairak liba khal asidagi kharadamak oirabasu kannaba haibagi wakhalon ga loinana state lengang na paikhatlak liba ujara thabagi thabak paikhat liba asibu sawgatladuna humfutara humdoi shuba ban mahosab kamari leinana Kongpal Social Development Organization KSDO Kurai Khaidem Lekai Gram Panchayat amade manga leina BLF ki thomishina Kongpal Social Development Organization KSDO gi ground amadi manak nakpa lamhang singda ujara kayama thakre. Ujara thaba asida saru yakiba secretary KSDO Naurem Dinesh na hai umang kokthorapana malemgi aying asada akaiba lakpa asidagi kharatamak oirabaso kannaba hotnaba oina Kongpal Social Development Organization KSDO Kurai Khaidem Lekai Gram Panchayat amade manga leina BLF ki thomi singna ujara sing thabani thariba ujara sing asi hingnaba ekoi pumna mangna thodang lominasi haibaga loinana makha tanasu ujara kaya thakigani haikhe. Enforcement Directorate na Faraba Sibsena gi Luchingba Sanjay Road ngasi court ta puthoklaba matung August ki tang mari fawba custody da thajinkhre. Chahi humfu suraba Sanjay Road ngarang South Mumbai gi Balad start ta leiba ED gi Jobel Office ta pung taruk hena wahang pang chathabada Corporate Tawdabagi Prevention of Money Laundering Act PMLA gi makhada ngarang ahing nongyai pung taragani thoiga minute manga chekpa matam da fakibani. Ningsing bayai mahak Mumbai da nauna chol semgat sagat pagi matang da mahaki loinabi amasong nakna ba miyoi shingda sel thadok thajin tawbaga mari lainana idina wahang pang chathana ba kaubada anirak laktabadagi ngarang ayu pung tari tab adwaida CISF ki sing yauna idigi kangbu amana mahaki mayumda thiba humbagi thabak chathakibani. Union Health Ministry gi datagi matung ina India da haukiba pungkui mari asida nauna COVID-19 positive oiba miyoi lising taraga taruk chamri humfumari thengnakre amadi miyoi kunmari na laikhidre masiga tharaga hauzik fawbada laichet asna maram oiraga laikhidaba migi masing puna
लाख मंगा लिसिंग कुंतरुक चहुंगा मरिफु तरा तरुक ओइखिबगा लोइनना हौजिक इंडिया दा कोविड ना नादुना लेबा मीगी मसिंग ना लाख अमा लिसिंग निफुगा हुमदोई चमापन मरिफु मापन ओइदे पॉजिटिविटी रेट ना चादा तरुद स्मिथ सिनो अमा ओइखि अमसोंग फगटपगी चांग ना चादा मरिफु तरा निपान दशमिक मरी निपान ओइखि हेल्थ मिनिस्ट्री की मतुंग इना हौजिक फावबदा लाइना अस्तिगी ngaktoknaba laibak asigi oina crore chani ga subna mari hena covid vaccine kapthokre haide अरेबदा मरे पाउन पिजरे गवर्नर लागनेशन रिम्स की न्यू कैंपस डेंटल कॉलेज ब्लॉक अमदी ओटी कॉम्प्लेक्स अनौब मॉड्यूलर ऑपरेशन थिएटर संगाख्रे लमदम असगी नुपी सिंगना मिरम की फिजे थादोक्तुना इरम की फजरबा फिजे सिंग सेट जादुना इना योखलसी हाइना इचल की माइकेदगी मियाम दा थंख्रे अमदी हाउकिबा पुंग कुनमरी दा नौना कोविड-19 पॉजिटिव ओइबा मियोइ लिसिंग तरागा तरुक जामे हुंकुमरी थेंगनख्रे मियोइ कुनमरी ना लेखिद्रे मतंग इस्ता पुंगजा आसि फाउबगी पोनी टीवी न्यूज अपडेट लशिंजरे मणिपुर दा थौलेबा इपाउसिंग खंगनबगी दमक पोनी टीवी मीटिंग तादन लेबियो।